Martin. Margus. Assassin's Creed. Assassin's Creed. Sel aastal. Assassin's Creed Odyssey sel aastal, jah. Ja siin me oleme. Delfis. Kus elab Delfi orakel. Aha, selle... Delfi neti kommentaatorit. Delfi neti kommentaatorit, jah. On, noh, ütleme orakel ja neti kommentaatorit, nad ajasid mõlemad sellist... Kohalt esnagi veidra isukasja suhtes välja. Iba. Et seda on neil ühis küll, jah. Aga jah, selles majas siis, mille katusel me hetkel kügitame, Delfi orakel oma ennustusi ennustab. Oho. Ja hakkame siis kohe, hakkame kohe pihta. See on siis Kreekas see kord. See kord panna Kreekas, jah, et siuksed uhked Kreeka templid igal pool, suured sambad, uhked kujud. Ta on natukene võrreldes ajaloolise Kreekaga proportsioonis väljas, selles võttes, et need kujud on kohati ikka nagu väga, väga massiivsed ja väga suured, mida Kreekas otsaselt tegelikult ei olnud, aga noh, kuna erinevalt varasematest mängudest Odyssey ongi selline veidikene mütoloogilisem ja võtab seda üle loomulikku natukene rohkem omaks, siis selline ülepaisutatus käib sellega päris hästi kokku tegelikult. Mütoloogiast rääkis, siis ma vaatan, et su tegelane on naine. Tegelane on naine, jah. Et sul on mängu alguses võimalik valida kahe tegelase vahel, Cassandra ja Alexios. Lugu otseselt ei peaks sellest valikust väga palju erinema, aga kuna mulle lihtsalt Cassandra hääl näitlemine tundus palju parem kui Alexios oma, siis ma valisin tema. Ta on täitsa äge tegelane ja tõesti teda mängu. Aga nagu vahetada ei saa näiteks, nagu selles syndicateis sai vahetada. Vahetada neid ei saa. Aha, okei. Vahetada neid ei saa, aga sellest võttes, et see mängu lugu isenesest seni ma olen olnud päris huvitav, et kui reklaamikampaaniast jäi mulje, et see tegelase valik on nagu puhtalt nii-öelda selles suhtes kosmeetiline, see teist tegelas, kelle sa ei vali, ei eksisteeri maailmas üldse, siis see tegelikult ei ole päris tõsi. Aha, et see teine tegelane nüüd siis NPC. Et ta eksisteerib selles maailmas küll, mil moel see oleks natukene juba mängu loo ära rikkumine, aga seda, et sa lihtsalt puhtalt kosmeetiliselt valid mehe või naise ja selle teist tegelast üldse olemas ei ole pärast selle valikud, see ei vasta päris tõele. Okei. Et see on päris huvitav, jah. Aga vaatame siis, kuhu me lähme. Teeks ühe kõrvalmissiooni. Näiteks... Näita seda kaarti, kui suur see on võrreldes. Sest ma mäletan, Originis see kaart oli ikka nagu meeletult suur. Jaa, just, et me oleme nüüd hetkel siin, noh, kõik see värviline ala nii-öelda on see, kus ma olen käinud, lahti lukustanud. Need rohelised kohad on siis need klassikalised Assassin's Creed'i need viewpointid, kus sa saad sünkroniseerida. Jalla hüpata. Neid, sa ei pea neisse kohtadesse minema, et kaarti lahti lukustada. Kui sa lähed nii-öelda hallil alale, siis see hala on automaatselt värviline. Ah, see on nagu Far Cry 5. Jah, täpselt. Ja need nii-öelda need sünkronisatsioonipunktid on lihtsalt fast travel punktid põhimõtteliselt. Aha, okei. Et siis jah, hetkel me oleme sellises alas, see näeb juba päris suur välja, kui me natuke sisse zoomime, siis noh, me saame veel nagu detailsemat näha, et tulime siit, läheme siis, noh, paneme endale markeri siia. Ja kui me veel rohkem välja zoomime, siis me näeme, et me oleme ühes linnriigis hetkel. Ja noh, siin on teised on ka kõrval, Pojootia. Läheme veel välja. Ossa pagan. Just, me näeme päris täpselt, kus me oleme. Ma olen seda mängu mänginud kokku hetkel, mis oli mis 13 tundi. Mängija alustab siit selle saare pealt ja ma olen jõudnud täpselt siia. Tegelikult korraga siin all ära käinud ja natukene siin ka hästi kiirest avastamas käinud. Aga see on ka kõik, et kui me läheme siit alla veel, siis me näeme, siin on suured mered, suured saared siin. Kõike, et hästi palju asju. Et mängu tegevus leiab aset siis jah, Peloponnesuse sõja ajal, mis oli päris konflikt 500. Kristus. Ma arvan, et see on need mingisugused leadershipi märgikesed on igal ala juures, et kes juhib seda. Just täpselt, ja see on ka hea point, et kui me lähme erinevad alade peale, siis Attikas on Ateena. Seda kontrollivad siis muidugi ateenlased, kui me läheme näiteks alla poole Lakoonia peale, kus on Sparta, siis seda kontrollib Sparta. Ja mängija ise siis saab vastavalt oma tegudele neid alasid siis ühe või teise võimu alt ära liigutada. Aha, siis nagu Far Cry 4 jällegi. See on sarnane, jah. See on sarnane, et jah, et see on nagu kaks poolt ja siis sa valid ja siis see nagu muudab niimoodi muudab mängu. Ta on sarnane, jah, et selle näiteks Arkadia all ongi see lilla riba, mis ütleb, et ta on fortified ateenlaste poolt. Sa saad siis hakata seda riba nii-öelda maha sööma, kui sa näiteks varastad nende kassa ära, tapad sõdureid, tapad mingisugused mercenariesid seal, tapad selle ala liitri ära, sa võ
kõigepealt üles leidma , siis ära tapma . ja seal on jah see undiscovered leader'i märk on olemas . just täpselt ja kui see lõpuks kõik on tehtud , siis sa selle ala peal trigger'id siukse asja nimega conquest battle , mis on reaalselt siuke suur lahing , kus ongi umbes 100 NPC-d on koos ja maristab lahingu välja . et seekord siis Assassin's Creed on ikka väga kaugele läinud Assassin's Creed'ist , vaid nüüd siis jaa, on ikkagi sõjad . et ta on nagu looliselt sellega seotud , küll selle vana Assassin's Creed'i nii-öelda selle troopidega kõik need artefaktid ja asjad , aga vanast mängu olemist on ta väga kaugenenud . Vanast mängu olemist on ta kaugenenud ja sellega ta tegelikult võidab kõvasti . jaa , sest Origins minu meelest oli väga hea mäng , sellepärast et ta nagu oli uus ja ta ei olnud Assassin's Creed , et sama oli ka neljaga , et ta oli väga hea nagu teistsugune mäng . just , et ta kaugeneb jah sellest kohati väga nagu klišeelisest ja nagu igavast loost ja sa oledki põhimõtteliselt palgasõdur , kes üritab siis Kreekas nii-öelda Peloponnese sõja ajal hakkama saada ja kuulsaks ja rikkaks saada enam-vähem . Ja see kõik , see kõrvaline lugu tuleb siis lihtsalt noh , see Assassin's Creed'ilik lugu ja käib sinna peal kõrvale . ja ta nagu ei kriibi nii palju tähelepanu ja silma kui varem , et ta ei ole nagu niivõrd veider . aga mis ta siis nagu Originsiga nagu erinevat on peale selle nagu , et ta nagu on teises kohas ? No ma arvan , et me kohe äkki näeme , kui me lähme siit maha hobuse pealt ja hakkame näiteks inimestega rääkima okay. , siis ma arvan , et me näeme kohe , et ma arvan , et selle kõrvalmissiooni raames tuleb see ka välja , et üks kõige suurem erinevus on see , et sa saad valida , mida sa vestluses ütled . sa saad ise valida ja see on tegelikult päris noh , üheti kohati nagu kosmeetiline , sellepärast et varasemates Assassin's Creed'i mängudes oleks see informatsioon , mida sa saad valikute käigus niikuinii dialoogi käigus välja tulnud . aga teisalt see ikkagi nagu näiteks noh , nii siin me saame nüüd valida , mida me homme saame külge lüüa sellele mehele . Okei okay. . see on mingi südamemärk ära , mis see tähendab ? see tähendab , et sa saad külge lüüa . et sa saad hakata ja väikest romantikat tegema . ahah , et see on selline mäng siis . jaa , et ta on väga rollimängu teed läinud väga tugevasti . Et jaa , et noh , varasemates mängudes oleksid saanud selle info kätte lihtsalt normaalse vahevideo käigus seda küll , aga ikkagi osadel missioonidel , mitte kõigil , aga osadel sellest , mida sa ütled , sõltub see , mis juhtub ka okay. et näiteks päris hea näide oligi mängu alguses , kus oli ka üks kõrvalmissioon , kus sa said valida , kas sa siis tapad ühed haiged inimesed ära või lased neil nii-öelda minna , säästad nende elud ja ma mõtlesin muidugi , et noh , tahan olla siukene goody two shoes , säästsin nende elud ja lõpuks sain infot selle kohta , et see kogu saar oli haigestunud , seal oli epideemia . Et see oli päris siukene noh , kaugeleulatuv tagajärg nii-öelda . ja põhiloos on neid momente ka , kus sa saad nagu valida , kas sa nagu tapad väga suuri olulisi tegelasi või ei tapa . Vot nii . nii , me saime siis uue missiooni . aitame tal natukene asju koguda , üles leida . Fetch quest'id jaa . meie kõigi lemmikud jaa , et ta ei ole ikkagi noh , kui see mäng on nii suur . No siis mida sa ikka sinna paned jaa , nagu fetch quest on nagu paratamatu osa rollimängudest , et sul ei ole ühtegi rollimängu , kus sul ei ole fetch quest'i . täpselt , et ta ei ole nagu kõige huvitavam ja kõige parem osa , kui te kuulete mingit plõksimist ausal muideks , siis see on meie enda tehnika , mis natuke seda see on meie vana arvuti . ärge laske ennast sellest häirida . ohoh , hundid . jaa , aga jah , et noh , nii suur mäng ilmselgelt tahab natukene fillerit ja me ei näe hundid tõesti , no nii . Erinev Originsist on veel see , et võitluses on sul nüüd võimed . Et Originsis sa lihtsalt peksid ja tagusid mõõkadega põhimõtteliselt , aga siin sa saad täivitada erinevaid võimeid , et me saame seda Sparta lööki , mis hundile kohe vastu pead anda . Saame siukest . mul oli 8 võimet praegu . upsti , jaa , et mida rohkem sa edasi , oh sa pagan , teil on päris palju . et mida rohkem sa nüüd edasi arendad oma tegelast , siis seda rohkem sa saad lahti neid nii-öelda aknaid , mille sa saad oma võimeid panna . et hetkel mul on vist umbes 5 võimet mäpitud , aga kui sa mängid edasi , kui sa oma nii-öelda ühte relva edasi arendad , siis sa saad rohkem võimeid lahti , millega oma mida siis korraga nagu nii-öelda kasutada , mäppida . nägin , et aeg läks korraga hästi aeglaselt . jaa , kui sa õigel ajal eest ära põikad , siis mäng võtab korraks tempo natuke alla ja laseb sul nii-öelda siis paar rünnakut tasuta teha . ahah . Nonii . mingisugused challenge'id .
jah , et sarnaselt nagu Far Crydagagi ongi , et kui sa nagu tapad mingi hulga loomi , inimesi ära mingil kindlal moel , sa saad täida challenge eid ja siis saad nende eest kogemuspunkte . Asju , mida teha jällegi , et see on sinu lahe . nii , the herbs are in the green nii , kas sa oled sina ? Nii , meil on 4 tükki veel vaja . on 4 tükki veel vaja . selge , exploration area , me peaksime olema õiges kohas . Nii, siin maas oli midagi just jah . nii , mis siin maas oli ? 2 5-st on täitsa olemas . Kolmas on siin samas , eks ju , siin on mingi põder . põder , kas ma , no okei okay, , mine põder , lenda . kas siin on ka see , et vibu nooli saab ise kontrollida ? jaa , nagu Originsis , siis see on üks lahti lukustatav võime , et sa saad selle endale osta . siin on erinevalt Originsist on siin palju rohkem selliseid üleloomulikke asju et sa saad endale osta siukse võime , kus , mis on nagu noolte volley , mis on siuke area of effect attack , kus laseb ühe noole õhku ja mingi hunnikute viisi kukub need alla ühte kohta enam-vähem ja kui sa saad vaenlasi tag ida ära , laseb mingi 4 vaenlast korraga maha enam-vähem selliseid ta ei võta ennast nagu nii tõsiselt ja mängitavuse poolest sa tõesti võidad sellest et on huvitavam mäng selle võrra . ei , minu meelest ka , ma ei usu , et mäng ja sellega kannatab , sest nagu erinevad Assassin's Creed olid jah liiga nagu siuksed ajalooliselt nagu noh , ma ei ütleks täpselt , aga niimoodi , et nad on liiga realistlikud minu meelest , aga nüüd nagu siin , kus on nagu veel Kreeka mütoloogia ja need asjad , et siin on just see kõige huvitavam asi , et siin on need jumalad asjad , et nagu see Assassin's Creed Origins , see viimane DLC , kus oli see mingi jumalate muumiad ja mingi siuke asi , et see juba läks niimoodi , et ta oli jah , päris huvitav . ja üldse need 4 jumalat , kellega sai võidelda , et need . jaa , need suured . suured bossi võitlused , et need olid ka juba siuke , et asi läheb juba . noh , kas mina olen pimedaks jäänud või mis . Need sädelesid kuskil mingisugused asjad , loot . aa , nii , oot. aga see pole see , see on tavaline loot , see on tavaline , tavaline mündikene . nii , no kus me oleme , kus me oleme ? kuhu on taimed jäänud ? kuhu on mandriiki lehed maetud ? täpselt , kus te olete , noored ? mis on teist saanud ? miks ma teid , no nii , me läksime kaugele . noh , leiame teid peagi ülesse ka siit . siin on tegelikult sarnaselt Originsiga olemas ka see nii-öelda see pulss . aa , siin oli midagi . Nii , väga hea . väga hea . olemas . see nii-öelda see pulss , mis kõik ümbritseva sulle ära näitab , kus on mingisugused asjad , mida sa saad üles võtta . aga kotkast ei ole ? Kotkas on ka . aga kotkas on ka ? Sul on kotkas nimega Ikaros . kes teeb ka tagasituleku , et ongi selle tegelase nii-öelda siis noh , üldine nimi , noh , Cassandra on selle peategelase nimi , aga teda kutsutakse Mystioseks , mis siis tähendabki Eagle Bearer . et ta on selline , noh , loos ei ole seda veel selgunud , aga ta peaks olema selline vähekene üleloomulikum tegelane , kellele on siis , kelle nii-öelda mingisugune lind , see kull on välja valinud ja käib temaga kaasas  aga noh , looliselt seda veel avaldatud ei ole ja eks näeb võib-olla kunagi . just . nii , saime sulle seda taimet kätte . miks osadel kottidel olid punased märgid ? See on ka jällegi selline rollimängulik element , mis tuleb Odysseyga sisse , et eelmistes Assassin's Creedides , kui sa tahtsid asju üles võtta lihtsalt , siis vahet pole , kus sa olid , mis sa tegid , sa võisid kõik üles korjata . Nüüd , kui asjad kuuluvad kellelegi teisele , sa varastad . ja kui sa jääd sellega vahele , siis inimesed ründavad sind või sulle siis pannakse pearaha peale . et sellest pearahasüsteemist , niipea kui me saame siit videost välja , räägime ka pikemalt , sest see on ka täiesti siuke suur omaette alamsüsteem , mis mängus toimib . kus siis pearahakütid , bounty hunterid hakkavad sind jälitama . Sarnaselt siis , noh , näiteks GTA 5 selle nii-öelda heat süsteemiga . et mida rohkem sa pahandust teed , seda rohkem sõdureid sulle järgi tuleb . Deliver Minnesota villagers , nii , okei , lähme viime selle sulle ära . Upsti . siin saab ka siis igale poole ronida . jaa , absoluutselt igale poole . see on hea . see meeldis mulle Originsis siis väga , et igale poole sai minna . täpselt jaa , et ei ole enam Creed'i mängudes neid valgeid ääri . Valgeid ääri jah , kus sa pead täpselt vaatama , milles kinni võtta . et noh , hea on ka see , et nad ei ole nagu päris ebaloogiliseks läinud , et kui on tõesti mingisugune täiesti sile sein ees , siis sealt sa ikka üles ei roni . et see on marmor seinast üles . täpselt jah , seda nagu päris ei juhtu . nii .
ta näeb nagu väga ilus välja. Jah, just täpselt. Et huvitav on see, et jah, see maailm on nii suur ja sa siin ei ole mitte ühtegi laadimiskohta ja ta näeb ikka nagu konstantselt tegelikult graafiliselt väga, väga, väga hea välja. Origins oli, ta oli kõrb enamasti ja see oli kõik kollane ja pruud, siuke, et tal ei olnud midagi ilust vaata, kui siin on nagu metsad ja vesi ja... Jah, täpselt, et siin on natukene rohkem värvi, kui oli Originsis seda küll. Et olgu mainitud, et meie mängime seda hetkel Xbox One X-i peal. Et mis siis peaks olema vähemalt konsooliversioonideks seda üks kõige kenama välja nagu kõige krõbedamaid versioone, just nii. Nii nagu see viimane seal, paremalt nii ja. Osakul otse eksid ikoonid, jah, nii, see on olema see on see mängu ajakirjaniku needus. Ma just täpselt tea, et mängid küll, aga mängida ei oska, nii ja. Nii sõnast on nagu väga sükkene tore nagu väike nüke on see ka, et kui sul on kiibel peas, siis vahevideot ajas, vahevideotel seda kiibel peas ei ole. Tavaliselt saab rollimängudest panna menüüst kohe välja sulle. Jaa, ma ise hakkasin ka kusjuures mõtlema praegu, et ma pole kontrollinud, kas saab siin, aga ma poleks üllatunud, kui seda saaks vahevideota. Isegi Originsis sai seda teha. Jaa, sai vist küll. Sai vajakile habeme panna ja ära võtta. Täpselt. Kiirakaks teha ja mitsi rastapatsid panna. Mis mulle tegelikult selle mängu juures veel meeldib on, et hetkel meil on see kollane missiooni marker on selles ekraanil, aga sa saad selle mängu mängida nii-öelda exploration modis, mis siis eemaldab kõik missiooni markerid. Ja sa pead küsima küsimusi inimestelt, et kus mingi asja asub. Et ütleb sulle, et see asub selles linnas, nagu selles kohast lõunapool, seal. Aha, et see teeb üks nagu veel realistlikumaks rollimäng. Just täpselt. Ja siis nagu ikka sa lähed selles nii-öelda missiooni alasse ja siis sulle tuleb kiri ekraanile, et kasutama seda lindu, et siis üles leida see oma target nii-öelda. See on päris lahe. See on tegelikult päris lahe ja mina ei ole seda hetkel peale pannud sellepärast, et see mäng on lihtsalt nii pikk. Kõigepealt tuleb läbi teha, siis võibolla kunagi saab sellega ka proovida läbi. Ma ei taha hetkel nagu selle peale veel rohkem aega raisata, et nagu kohti otsida, kuna see mäng tõesti on röögatult suur. Nii, lähme selle härra järgi vaatama, mis on, et taha puu levelja sain. Level. Nägi, sain nänni ka. Natuke nänni ka. Teeme selle missioon ära, siis näitame leveldamist, näitame võimeid. Just sa pidid näitama ka seda pearahakütisüsteemi. Pearahakütisüsteemi saame ka näinata veel, jah. Nii. Aga hea, tore on ka see, et vähemalt kui sa pead tegelastele järgi minema, siis enam ei ole seda, et need NPC-d jooksevad sellise ebamäärase tempoga ja sina jooksed neil teest ära, kui ei jõua neile järgi, kui sa kohe pürigin. Et siin ta automaatselt siis mugandab ennast teiste tegelaste tempole. See on hea, see on alati teretulnud asi videomängudes. See on ka mugandab küll, jah. See onu hakkas äkki väga... See onu pani jah, nagu olümpiamängudel. Täpselt, jah. Siin saab olümpiamängudel osaleda ka. Ma ei ole ise veel nii kaugel jõudnud, aga ma olen näinud pilte missioonides küll, mis olümpiamänge sisaldavad. See on hea, see on loogiline ka. Kui siin mängus ei oleks olümpiamänge, siis ma ei tea. Jah, et täpselt. Ja ma olen kuulnud teisi tegelasi neid mainivad ka. Aha, okei. Nii et jah. Siis jah, sõnaselt juba tegelikult Unitisse ja alguse Originsis oli ka, et kõik varustuse osad relvad on välja vahetatavad. Varustust kukub igal poolt lademetes, et alati uued vibud, uued mõõgad, need turvised kõik, et iga leveliga uusi asju. Seppade juures saab neid siis nii-öelda uuendada, et kui sul on mingisugune level 13 mõõg, tahad seda oma 15 peale tõsta, siis maksab natuke raha. Kui sa hästi jääd mingid skillid, mida sa kindlasti tahad. Just täpselt. See on sama nagu oli, siis mul oli ka mängu olukas mingi hästi ja mõõga, mis mul täiega meeldis, siis võib loopointele 50 peale ära. Nii, nüüd meil on siin mingisugune... Majas on mingisugune huudannit. Huudannit, jah. Okei, tegelikult missioon juba näin. Noh, ja sarnaselt Originsiga siis ka, et sellised nagu uurimismissioonid, kus sa pead koguma vihjeid ja asju. Aga missioonid me tegelikult näitasime, ärme äkki selle missiooniga praegu edasi lähe, näitamegi neid teisi süsteeme, mis natuke toimivad ka. Et jah, esemed, uued asjad, millest peab rääkisime, mingi uus mõõk on mängu tulnud. Natukene, kõrgem level, aga see on rariteetsem. Nikolaus on ikkagi parem. On tõsi.
Ja siin level 13, kas ma seda on paremat ikka? No see on täitsa parem, selle võib peale panna. Ja siis saab oma tegelast nii-öelda inspekteerida ka, milline ta välja. Näe, kui sa vajutad seda paremat, seda kangi alla, siis toggle headgear on. No võt täpselt, võt, nii see oligi mul kahesema vahele jäänud. Nii, ja siis võimed, mida saab punktide eest osta. Et jah, siis nagu ma mainisin, et need uued nüüd võimed, mida sa saad reaalselt lahingut kasutada, näiteks see Sparta löök, mis on mul siis hetkel siin, see asi. Ja kui sa siis mängus edasi arened, siis sul lukustub rohkem neid ringikesi lahti, et sa saad kollaga rohkem neid võimed kasutada. Osad võimed on passiivsed, näiteks siis, mis annavad sulle lihtsalt 20% nole damage'it juurde, midagi taulist, ja osad on siis aktiivsemad ka. Ma saan, et igal oskusel on siis tasemed? Mitte päris igal. No minus väga suurt, hetkel tõesti, jah, tegelikult kõikidel, mis on lahti lukustanud, kõikidel on tasemes, jah, äkki tõesti kõikidel on, et hetkel siis jah, kolm taset kõigil, kuna see Rush Assassination on päris äge oskus, siis ma arvan, et ma ostan talle uue taseme praegu lihtsalt. Ja mis see alumine riba seal on? See ühesõnaga näitab neid nii-öelda baasoskused, mis sul juba alles on, et mediteerid, siis saab päeva aega lind üldse võimalus kedagi assassinateida nii-öelda, et muideks jah, et väga huvitav uuendusena Assassin's Creed mängus sul tegelikult ei ole seda varjatud andme nuga. Ma see on Spear of Leonidas. Jah, täpselt, sul on siis selle Gerald Butleri Leonidas oda ots. Üldse sellel mängul on tegelikult väga suur selline crush 300 vastu. Et selle tutorial algab sellega, et sa oledki termopüüde lahingus Leonidas. Ja tema esimene sõna on ka selline väga Leonidas, oleks kui Spartans, kus ta karjub seda. Ja noh, see Sparta kick ja kõik. Laev on ka, seda näitame ka natuke hiljem. Läheme mere peale seilema. Lisaks siis jah, see pearahasüsteem, millest sa räägitud, et kui sa siis pahandust teed, siis panekse sulle peale pearaha, mille sa saad kas kaardi peal ise ära maksta, sa saad minna selle inimese juurde, kes sulle pearaha peale pani ja ära tappa, või siis sulle saadetakse järgi üks nendest nii-öelda bounty hunteritest. See on nagu Nemesis süsteem. Jah, ja see on üsnagi otseselt tõstetud täpselt Shadow of Mordori, Shadow of Wari Nemesis süsteemist. Sellepärast, et need pearahakütjud ei ole suvalised NPC'd, nad on tegelased, neil on nimed, neil on tasemed, nad tulevad erinevate tiiridena, osad on tugevamad, osad on nõrgemad, neid ma pole veel üldse avastanud. Ja ongi, et kui sa neile peale klikid, siis sa näed ka, et neil on väikene nii-öelda elulugu, mis sugust suuti sa neilt saada saad, ja neil on oma nii-öelda omadused, tugevused ja nõrkused, et tema siis võib suht nii-öelda stabinat ära võtta, aga samas võtab tuld hästi välja. Halvasti tähendab siis. Jah, täpselt. Et selline otseselt Shadow of Wari ja Shadow of Mordori mõjutustega asi. See, noh, meil on veel sükkene kultistide süsteem siis, et ei hakka rääkima täpselt, mis asi see Cult of Cosmos on, see oleks natukene... Ma näen Alexius seal üleval keskel. Natukene, jah, tema pilt on ka siin, jah, et see oleks natukene spoileri territooriumile minek, aga ühesõnaga jah, et kui sa oled seda mängu mänginud umbes nii 10-15 tundi, arvad, et lugu läheb juba päris hästi, siis sul avaneb lahti sükkene täiesti uus subplot, kus sa pead hakkama üle Kreeka ringi põiema, kõigepealt avastama, kes need inimesed on, sest sa ei tea, kes enam, mitte neist on. Selleks sa pead tegema kõrvalmissioone, koguma kluusid, asju, ja kui sa nad nii-öelda saad teada, kes need isikud on, siis saad minna nad ära tappa. Ja see tegelikult sobib sellesse mängu päris hästi, et see ajendab siin reisima, ajendab siin kasutama kõiki selle mängu mehaanikaid ja noh, muidugi siis olema nii-öelda assassin ka, et tapma selliseid kõrgeid isikuid. Võt nii, aga lähme äkki seileme natuke ringi ka. Seileme natuke mere peal ka. Et kus kaugel me oleme? Näeme seal keskel, siin on mingisugune punkt, kus saab minna. Näeme näiteks, see on natuke liikka kaugel ja termopüülide värav on siin. Siis siin on see koht, kus see kuulus 300 lahing toimus. Aga ratsutame äkki siis laeva juurde ja lähme merele. Ei olegi enam põlevad hobust.
Levelt hobust hetkel ei ole jah, et noh, teades seda, et selle mängu Season Passis on teel see, et kus tuleb sisse Atlantis ja veel palju selliseid üleloomulike asju siis nagu näiteks Assassin's Creed 3 Assassin's Creed 3 jah, mis on ka see on, Assassin's Creed 3 uus versioon on tõesti üks üleloomulik üleloomulikult halb üleloomulik asi, jah, nii et jah, aga siin võib veel jah, päris palju üleloomuliku sisse tulla küll vot nii sügis, väga sügisena näeb ta küll välja jah. Hobustel on erinevad omadused, osad on kiiremad, aeglasemad, osad lähevad järskudest nii-öelda nõlvadest paremini ülesse. Aha, et see kord on üle lihtsalt kosmeetilist, nagu nad olid Origins. Jah, just täpselt, et ja uusi hobuseid saab osta ka. Okei, okay. Ja see kaameleid enam siis ei ole? Kaameleid vähemalt minu teada, ma hetkel neid näinud ei ole, et neid ei tohiks enam olla ja... Oi. Nii, no selle kõige paremini jah, seal praegu, vaat nii. See naine seal praegu tegi igasuguseid vingerpusse. Tegi veits vempu, jah. Nii. Hästi palju sellised väiksed asulaid ja linnakesi on igal pool. Kas nüüd su tegene ka automaatselt jookseb? Jah, just. Aha. Et kui ma lükkan kangelist edasi, siis ta liigubki nii nagu ta praegu liigub. See oli minu mõelest väga hea nagu uuendus Origins, et see tegelikult oli kogu aeg kiire, et see pidab midagi all hoidma. Täpselt, lisaks veel kõrval missioonide osas igas linnas asulas on selline väikene siukene notice board, kus saab võtta siis sellised erinevaid, noh, kas pearaha asju, sa saad lihtsalt informatsiooni kõrval missioonide kohta või siis näiteks ka erinevate mere missioonide kohta. Näiteks meil on siin siukene party supplies, naval mission. Kus siis on vaja tugevat ujujat. Jah, on vaja tugevat ujujat, et aga osad on ka näiteks selle, et sa pead minema piraate jahtima või laevu põhja laskma nii-öelda. Nii, meie laev pole hetkel siin, aga sellest pole hullu, me saame ta siia kutsuda. Meil on valge helendav punkt siin. Läheme juurde ja kutsume Adrestia, mis on jah, meie laeva nimi see kord. Läheb natuke aega mööda. Ja siin ta on. Nii. No päris Kenway laev ei ole, aga... Päris Kenway laev ei ole, jah, aga meil on oma meeskond. Ja märkasid, et saab uuendada. Jah, täpselt, et kui me läheme jah, siia menüüsse korraks tagasi, läheme laeva alla, siis me saame osta laevale ja uuesi, noh, paremaid odamehi, parema vibusid saame tugevaks teha, kere muidugi saame, noh, rammi saame parandada, siis kere saame tugevaks teha. Laeva välimust saab siin muuta erinevate asjadega meeskonna välimust ja lisaks sellele, kui sa saab rohkem leveleid, siis sa saad panna oma laevale leitnante, et kes annavad siis ka sulle erinevaid nii-öelda protsentuaalseid lisasid laevale. Leitnantide värvamine kuideks käib täitsa maailmast, umbes nagu Metal Gear Solid 5 see Fulton, kus sa lihtsalt lähed lööd inimese nokki, ja, keda sa tahad nii-öelda võtta ei tapa, vaid lööd nokki ja siis lihtsalt ütled talle, et kohtume meil laeval ühesõnaga, et mine sinna või siis Uplay auhindade kaudu sest sealt saab isegi ühe tuntud tegelase, kes naaseb jah, just täpselt saab ei ütle keda, aga küll te näete jah. Et kas siin on... Ja vahepeal laeval on siin tegelikult sellise kõrvalisi tegelesi ka. Näiteks minu sellise tüürimees Barnabas on siin ja vahepeal saab temaga rääkida ka, et kommenteerida. Kas see kord ka meeskonna kaasas laulavad chantisid? Ja laulavad küll. Väga hea! Et chantisid saab vahetada ja neid on mitu tükki ja... Väga hea! Enam ei ole küll olemas neid... Mis minu arust olid tüütud need questid Assassin's Creed 4, kus sa pidid neid taga ajama. Jaa, see oli minu mõttes ka kõige nõmedam osa terves mängus, aga kui need lõpuks lahti sai, see oli väga lõbus. Jaa, aga selline ta on, see laevaga seilemine on väga sarnane üldiselt Black Flagile. Selline natuke edasi arendatud versioon sellest, aga sarnane. Kuidas see edasi arendatud on? Sest nagu, ta oli Origins liiga see laevaga seilemine kohati. Et no, mul on selline tunne, et nad nagu tahavad seda kogu aeg ära kasutada, aga nagu mida nad siis teid on, et seda paremaks teha, et mul oleks motivatsiooni. Sul on natuke rohkem võimalus enteks oma laeva nii-öelda tuunida, et nagu me vaala näeme selle ees. Oho. Et sul on rohkem võimalus siia oma laeva modifitseerida, tuunida, meeskonna välja nägemist enteks tuunida. Sul ei ole ainult kahurid nii-öelda, et noh, kahurid muidugi tollal ei olnud. Sul on vibukütid, kes lasevad väga sarnase meetodiga nagu Black Flagis, sellise kaarega. Kui sa saad laevale lähemale minna, siis tulevad odad mängu, saad olasid kui saata, saad põlevaid nooli välja lasta, saad nii-öelda vett põlema panna, siis sa kreeka tulega nii-öelda.
ja päris palju asju teha, et laev on natukene paremini manööverdatavam, kui ta oli varem, mis tegelikult ei ole nagu väga loogiline ajalooliselt, aga yeah. mängitavuse mõttes sellegi poolest on ta nii-öelda Black Flagist mitte nagu otseselt väga palju erinevam, aga ta on palju sujuvam, kui ta oli kasutajasõbralikum. Saame ka siis minna oma sailing moodi. Eks ole väga kiire? Väga kiire sellesi sõita, jah. Räägime nüüd laeva ajalust. Jah, ta on lihtsalt, vahepeal hea, kui sa seilad, siis ta lihtsalt ajavad juttu, räägivad asjust. See on hea, sest muidu oleks see pidev lihtsalt vaikne seilamine, oleks päris tüütu. Just, jah. Et saab täitsa seilata, aga okei, lähme üritama kedagi põhjaga lasta siis. Aga see on hea, et nagu ennem kui kaarti vaatasime, siis see kaart oli hästi suur, aga kõik oli nagu saares, Kreeka muidugi. Nüüd see laev on tegelikult siin hästi loogiline, nagu erinevalt saate vaja ringi käia. Täpselt. Nii, meil on tundub, et täitsa piraadid seal. Jah. Nii, ja läheb. Nii, hoiame kinni, sest rammivad. Raks. Nii, viskame odadega neid. No nii. Natukene, noh. Tagant tuleb ka. Tuleb, muidugi tuleb. Nii, ehkame veel todadega. Minust on huvitav, nii saame rammida siin ka. Noh. Raksti. 22 tundi. Boardime. Tagasi on ka siis jah, vaenlaste laevade peale hüppamine ja seal võitlemine. Et, ei otse vette. See läks hästi. See läks natuke nihu, jah. Pole hullu. Läheme tagasi, kohes Sparta kikki kui üle parda muidugi. See on huvitav. Sparta. Jah, täpselt. Mis on huvitav on see, et haid tulevad ka. Oho. Et ja kui on meres on verd, siis tulevad haid ligi. Ja see vaatepilt on tegelikult üsnagi õõvastav. Et nad söövadki päris laivad ära. Jah, just täpselt. Aha. Okei. Nii, boarding completed. Ja kui sa täpselt laeva ära valutad edukalt, siis saad looti ja siis enda laeva elud lähevad täis. See oli neljas ka minu. Jah, neljas sa said valida. Ja neljas või see valikusüsteem, mis oli päris igavaga. Mis oli jah, siukene kaheldav. Nii, ja... Kus see teine laev nüüd oli? Selles siis on siin samas. Jah, see on siukene nagu ikka, et ootab oma korda. Sujuvalt ja samal ajal. Kui kõik toimub, oi, sa oled päris tugev. Fish ei jäi, jah, täpselt. Nii, klaks. Jaa, mu saaks mööda ikkagi. Vaata, et su nooled põlevad vist. Minu nooled hetkel ei põle, nende nooled põlevad. Okei, siis vaatasin, et seal on tulemärk seal ringide kohal. Upsti! Jaa, ma saan põlevaid nooli kasutada ka. Lihtsalt hetkel ma pole seda veel teinud. Me saame vast sinust. Upsti, saame sellest niisama ka, jagu. No väike Sparta laev, sõidame sulle ka sisse muidugi, on ju. Jääb mulle sisse. Noh, mis me ikka nõhume. Parema ka reegel ikkagi. Jaa, täpselt muidugi nõhime üks eest natuke. Nii. No sõidame sust lihtsalt raksti läbi, ma arvan. Jah. Tuff. Pooleks. Kinemaatiline. Täpselt vägagi. Nii, verd on igal pool. Verd on igal pool ja haid tulevad ka, jah, hakkavad sealt nii juba rapivad, jah. Haid olid üle poole oma kehaga veest väljas, see oli päris ajalooliselt ebakorrektne. No võt, midagi jubis saab selle kõrva taha panna. Jah, Iivs, palun. Iivs, palun, täpselt. Nii, mis veel? Mida võiks veel jah näidata? Vaatame korraks neid palgasõdureid siin. Äkki me saame ühe neist ära jahtida. Saad on natukene tugevamad vaenlased. Saame äkki neist jagu saada. Nii, vaatame, kus kandis sa oled. Leiame me sinu ülesse. Jah, nii suure kaartik annab leida seda meest. Ja kus juures tõesti, annab küll leida süksid mehi nii suure kaardi pealt. Kas sa oled väga kaugel või oled sa kuskil mõistlikus kohas? No nii, sa oled siin. Sa oled... ei ole siin. Kus kohas sa olla võid? See oli seal, minne kaardi peal uuesti. Võt, nii, seal ta on. Nii, täpselt. See oli seal samas juures tegelikult selle ja samas juures. Täpselt, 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 täpselt.
Mao välis. Just täpselt nii, hüppame siis talle uuesti lähedale. Ja üritame tähtsa jagu saada. Loodame, et läheb hästi. See meenutab seda, Originis või igas mingisugune karis üksid mehi, kes olid iga kui kartu peal, olid hästi tugevad. Ja täpselt, et ta on täpselt selle Originis nii-öelda selle nende, siis ja, seda vajakit jahtinud. Ja, mis seda oli mingi fii midagi taolist, jah. Fee something. Edasi arendas sellest süsteemist, aga siin ta on jah jällegi, nagu kõik Odyssey puhul, et Originsis oli palju asja olemas, aga siin ta on kuidagi palju rafineeritum. Yeah. Ja ta, mis on hea, sest Originsis olid mänguna töötas väga hästi. Ja just. Ja siin ta nagu kuidagi on looliselt ja maailma ehituse mõttes ka palju loogilisem, et need sõdurid ei ole mingi suvalised sõdurid, vaid nad on, noh, ongi, neil on iseloom, neil on tugevused nõrkused ja nad, neid saab nagu maailmast avastada täiesti suvaliselt, kui sa neid näed. See ongi, et tuleb kiri ette, et sa avastasid uue palga sõduri. Aha. Või siis, kui sul on bountit piisavalt, siis nad tulevad ise sulle kallale lihtsalt. Ja see, nad tavaliselt valivad kõige halvema hetke, et kui sa just üritad vaikselt kuskile infiltreerida, siis nad hüppavad kuskilt välja ja hakkavad ründama lihtsalt. Kui Shadow Waris ka täpselt, et tuli teidama selt, mis see oli, siis tuleb täpselt, man filth! Just, jah, täpselt. Et selle mängu erinevad mõjud on üsnagi selgelt näha. Et ta laenab ideid varasemates kõididest, Far Crydest, Metal Gear Solid V-est ja Shadow of Mordorist päris palju. Witcherist ja Witcherist. Ja Witcher tahab ta tõesti väga palju olla. Et tema kirjutamise kvaliteet, lugude kvaliteet ei ole nii hea, kui on Witcheris kõrvallugude kvaliteet, aga ta suundub sinne poole, ta üritab. Täpselt, jah. Nii, see härras mees peaks nüüd kuskil siin all olema. Nii. Ta on troll silla all. Ta on troll silla all, jah. Vaatame talle korraks otsa ka, jah. No enam ta ei ole silla all, nüüd ta on silla peal. Siin ta on. Huvitav on hea see, et see kord, kui sa seal linnuga ringi scoutid, siis peaaegu kõikidel sõduritel baasides on nimed. Oho. Et nad ongi nagu päris reaalsed inimesed. Ma ikkagi kaldun arvan, mida on suva isegi genereeritud. Jaa, muidugi. Et ma arvan ka, et on mingisugune algoritm, mis neid nimesid genereerib. Ma arvan, et kui piisavalt otsida, siis sa leiad seal korduvusi ka. Aga, no nii. Ei. Ei, sokuke. Miks see nii palju siin on? Siin on mingi karu. Ei, see metsiga. Vau, kui kaugele ta siin lõgi. See oli hea. See oli väga tugev. Lõid vastu. Spartan kikin siin ka metsiga. Nii. Noh, kellega me võitleme, kas oma vahel või kõrvedega uusse paganas. Jeesus küll. Jeesus, jah, te olete päris... See vend lihtsalt magab seal samas, kui väljas käib sõike madin mehe ja looduse vahel. Või siis, noh, naise. Naise ja looduse vahel, jah, nii. Oh, Jeesus. Teid on päris palju siin. Kaks. Teid on, jah, piisavalt palju. Kaks liiga palju, jah. Nii. Oled kohe valma omadega. Mätsasid allad sul mingi superimeetel. Jaa, et kui sa vaenlasi ründad, siis sul on... Sarnaselt Originsiga see adrenaliini meeter nii-öelda. Et kui sa vaenlaseid ründad, siis läheb täis. Seekord, noh, Originsis olid ka, sa said teha mingi finisher movie, kui see oli sul täis. Et siin siis see adrenaliini meeter töötab nagu segmentidena, ta ei lähe korraga täis. Ja kui sa kasutad ühte oma võimet, näiteks nagu Spartan Kicki, siis ta võtab ühe selle segmenti. Originsis ta läks ju kaheks minu mõelest, või see sinine osa. Mis oli see kuulmine? Ja ta eristas neid finishere mingil moel ja kuidagi moodi. Aga siin jah, need segmentid, kui sa kasutad oma võimet, siis ta kasutab ühe neist ära. Hmm. Nii, no, ta nii. Lehkab. Tal on jah, mürgine relv. Sud! Oi, no see käis väga tuttu. See oli eepiline võitlus. See oli tõesti eepiline võitlus. Noh, jah. Selge. Uus mercenary. Uue mercenary vastasime, jah. Kas meil on siin üks veel? Nii et lähme ja teeme temaga natukene parema võitluse, natuke pikema võitluse. Jah, loodame, ta saab lillat asja ka, nii et... Just. Ja ta on päris kaugel. Kas me saame selle viimase challenge'iga hakkama või võtab tema meid maha? Või siis me paneme talle jälle one hit. Me paneme talle lihtsalt one hit. Ma olen jah oma, noh nii, tuleme siia. Ma olen oma natukene, olen jah oma seda salajast rünnakut, seljaragant rünnakut harjutanud natukene liiga palju, ma arvan. Jah. Või arendanud liiga palju.
et jaa , et sarnaselt Originsiga siis , et kui vaenlased on sinust leveleid kõrgemal , siis sa neid kohe ühe laksuga maha ei võta . Ja üldse oma seda salajast rünnakut nii-öelda sa saad ka siis tiiride kaupa upgrade ida , mida rohkem sa sinna punkte sisse laod , siis seda rohkem nii-öelda kahju ta teeb vaenlastele . vaatasin alguses jah , et see , ta selja tagasi , ta oli see punane osa sellest eludest , mis tava , nagu Originsis näitas , et sa teed ainult nii palju , aga nüüd sa lihtsalt panid talle ühe laksu 22 tundi . Täpselt , et kui ma oleksin kasutanud oma tavalist seda stealth attack'i , siis ma oleks võtnud maha nii palju , kui see punane osa näitas . Aga kuna ma olin nii-öelda upgrade inud endale nii-öelda critical stealth attack'i , mis juhtub siis , kui ma hoian seda nuppu all , millega ma tavaliselt stealth attack'in , siis ta teeb lihtsalt rohkem damage'it . See ei ole jah , selles suhtes kõige parem süsteem alati , et sa ei saa nagu alati aru , kui palju sa lõpuks seda damage'it teed , eriti selle critical'iga . aga jaa , et sa saad siis upgrade ida oma stealth attack'i ja ta saab töötada mitmel erineval viisil . nii , et sõidame natuke ratsutama aeglasemalt , kuna me oleme linnas sees , siin me tempo on maas . nii , ja lähme vaatame , kus sa oled . isegi täitsa tean , kus ma olen korra käinud sinuga ja korra võidelnud , ma ei saanud sinust jagu , vaatame , kas ma seekord saan sinust jagu . me oleme temast numbrite järgi kahe leveli võrra suuremad . jah , just . Seda küll , nii , kas siin on teisi vaenlasi ka ümbruses ? See on , ikka on . see on kaks kaptenit . kaks tükki teid lausa , no nii , vaatame , kuidas meie vastu läheb . nii . see seal on , mis see lilla on ? Lillad , need on war supplies . et see on jällegi üks viis , kuidas seda selle vastava ala siis nii-öelda seda fortification meetrit alla tirida , et sa saad neid põlema panna , ära varastada , katki teha , mida iganes . nii , kasutame oma vibu power'it korraks ka , saame oma tugevama noole pinna seada . laseriga . täpselt , lasersihikuga nool . Boom . praksid teele , saab kohe kulpi . nii , tuleme siia . tere . Ursa , vabandust , nonii . ja siin on üks tavaline sõdur ka juurde astunud julgelt . seltsis segasem . just , et blokeerida saab ka täitsa , kui sa õigeaegselt blokeerid , siis ka . vaatasin , et nagu pärisid teda . jah , siis täpselt ka nagu , oi , teil on päris palju seda tekkinud . siis täpselt ka , et see action läheb natukene aeglasemaks korraks  ja sul on siis võimalus rohkem damage'it teha , nii , väga hästi pärritud hetkel . nii , nemad , mul on üks siukene võime ka , mis kilbi ja vaenlaselt käest ära rebib , aga nad on siuksed tugevamad vaenlased , kes töötab nende vastu . vaat ei tööta , eemale lükkavad . et vaenlased tegelikult on päris tugevad , et kui seal on täitsa palju neid onukesi ümber , siis alla jääda ja surma saada ei ole üldse mitte kõige raskem ülesanne  tuli , tahtsid dropshot'i teha , vaatame . tundub küll , jah . nii , nad kõik ilusti reas siin . hopsti . oi . nii , saame sinust jagu , saame sinust jagu , väga hea . Te olete ka ilusti jälle reas . Ursa , paganad . oi , sa teed palju kahju . nii . jah , kui nad niimoodi punaselt helendama hakkavad , siis nad tahavad midagi väga hullu tegema hakata . no loogiline . just . Sparta kikk . just , see on , tegelikult see oli ka esimene treiler , kui sellele mängule tuli välja , või noh , siukene tiiser . seal oli kohe näidati seda , kuidas ta selle Sparta kikiga kellegi kuskilt kaljult sai . ja see oli siukene päris , noh , cringe'i . aga tegelikult mängumehaaniliselt ta töötab päris hästi , et ta on kasulik , kui sul ongi liiga palju vaenlaseid ümber , siis saad kohe ühest lahti , et on natukene vaiksem olla . no tule . tule . nii . väga ilus . sa oled kamas . no mis me teeme sinuga ? hopsti . et neid võimeid tegelikult , mida kasutada , on päris palju , kuna ma lihtsalt tegelikult ei ole ise mängus veel päris kaugele jõudnud , siis mul ei ole neid lihtsalt väga palju lahti veel . Et ma kasutan bull rush'i , see on siis see , kus ma ettepoole hüppan ja vaenlasi nii-öelda pikali lükkan . ja siis Sparta rünnakud ka , vaatame , mis sinust peaaegu äkki . no kasutame oma erilist nooti jälle . natuke rohkem elusid maha võtta . nii , mööda . mööda , otse mööda  väga hästi , vastu kilpi .
Kusjuures jaa , erinevalt Originsist , oi , sa vabandad , siukene granaadirünnak , jah . erinevalt Originsist sul ei ole siin mängus kilpi . et kilp kui üldse nagu objekt ei eksisteeri , sa ei saa seda kasutada . et Originsis Bayekil jah , oli kilp olemas , aga siin seda ei anta mängijale . ei saagi oda ja kilbiga enam mängida . nagu päris spartalane . täpselt ja just . kas ma saan sinult kilbi ära , oi pagan , nonii . sinult , ma arvan , ma ei saa ka kilpi ära võtta , sa oled päris . oi , põleme ka veel . kontrolleri vibratsioon . väga tugev . nii . no seega saime pihta . nii . Nonii . tule siia . et kõik need mercenary'd , keda sa avastad , ei ole ainult sinu tasemega ka , et ma olen juba avastanud , kui ma olin level 10 , avastasin mercenary , kes oli mingi level 37 äkki . Jeesus . nii et jaa , et level cap sarnaselt Originsiga peaks vähemalt praegu olema 50 mm . -hmm. et ma ausalt öeldes ei kujuta ette , kui jätkusuutlik see on , sellepärast et see mäng on lihtsalt nii suur . Ja ma olen juba tegelikult level 15 . kui sa oled siia mängu poole peal , sa oled juba see max level käes ja . jah , täpselt , et kas nad tõesti siis äkki DLC-dega või kuidagimoodi suurendavad seda gap'i , oh , no nii . Pada edega tüüaks vähemalt , pole hullu . Pole hullu , see on ajalimiit . Käib elu juurde täpselt jah , aga jaa , et kuna see mäng on tõesti nii suur , siis et kas see 50 äkki pole mitte liiga madal ? ma mäletan Originsis oli ju see asi , et sa said 50 , aga said ikkagi leveleid juurde teha , et saaksid oskuspunkte . just täpselt , oskuspunkte sai edasi , ma arvan , et see käib siin ka täpselt niimoodi . muidu ma ei usu , et sa saaksid isegi kõik asjad kätte . sellepärast me võime töötada , mu see adrenaliinimeeter on otsas , nii , aga sa oled kohe kööga ka . nii mm-hmm. . Eromeenesega on kõik . Eromeenesega on kõik ja saime tealt natukene varustust  ja kui me läheme tagasi mercenary de menüüsse , siis me näeme jah , et ta on . oi . et me avastasime kellegi uue hoopis . siis me näeme ja et kus meil need alistatud on , et nad on jah , häbis on selja pööranud siin . alistatud . vot nii , aga selline ta üleüldiselt on , et ta ehitab jah , väga tugevalt Originsile . oma eriti oma väljanägemisega aga on palju uut ka , et eriti just need tollimängu sugemed , et kus sa saad valida , mis sa ütled , su valikutel on mitte alati tähtsus , aga on tagajärjed , et see aitab palju paremini mängu sisse elada , pluss ta on suur , väga-väga suur , et kui on tõesti avatud maailmaga fänne , siis see on üks avatud maailm , mis näeb kena välja ja kus on palju teha ka tegelikult . et siis 60 eurot on ikkagi asja eest . minu arust küll jaa , minu arust tõesti , et noh , ma arvan , et nii suurt mängu pole mina varem küll mänginud mm. . et raha eest on siin mängu ikka korralikult . aga vot , selline oli siis Assassin's Creed Odyssey . selline ta oli . kohtumiseni järgmises videos . nägemist . tšau . tšau .